30 азы размӕ Советон Цӕдисы ӕфсад ракодтой Афганистанӕй. Уыцы цаутӕ мысынц абон Цӕгат Ирыстоны. Нӕ республикӕйы арӕзт цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ уыцы тугкалӕн хӕсты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ ӕрымысыны тыххӕй. Афганистаны хӕсты ветерантӕ ӕмбӕлынц скъоладзаутимӕ ӕмӕ сын аразынц лӕгдзинады урочытӕ. Бӕлвырддӕр ацы мадзӕлтты тыххӕй радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Ӕмрӕнхъ цыд, къухты чи нал сыздӕхт, уыдоны къамтӕ. 84 адӕймаджы Афганистанӕй Ирыстонмӕ нал ссыд. Абон кӕд адӕммӕ цины ӕнкъарӕнтӕ ис, уӕддӕр зӕрдӕ ӕрӕнкъард вӕййы, чи фӕмард, уыдоны мысгӕйӕ. Вячеслав Хоростянский хӕстмӕ дыууыназдзыдӕй ацыд. Йӕ зӕрдыл лӕууы ӕфсӕнвӕндаг техникумы фӕстӕ ӕфсадмӕ куыд ацыд, уый. Уый фӕстӕ та Афганистан. 27 Дыууын ӕвдӕм апрелы 1983 азы бахаудтӕн Кабулы 185-ӕм полкмӕ. Мӕхӕдӕг танкист дӕн, дыккаг танчыты ротӕй уыдтӕн. Азӕй-азмӕ ардӕм ӕрбацӕуын дидинджытӕ сӕвӕрынмӕ. Тынг бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц ацы мадзал. Мысӕн мадзӕлттӕ ахӕм кадджын уавӕры фыццаг хатт арӕзт цӕуынц. Ӕнӕмӕлгӕ ротӕйы рӕнхъыты республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ. Уыдон Афганы парчы онг ацыдысты. Мысӕн бонмӕ чи ӕрбацыд, уыдоны хсӕн республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, ветерантӕ, Афганы хӕсты архайджытӕ. Смертная рота цӕудзысты лӕппутӕ чи фӕмарди, уыцы хӕсты, уыдоны къамтимӕ цӕудзысты мӕнӕ юные армиты. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг фыццаг хатт у Ирыстоны. Ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ къаддӕр куыд уа, ахӕм хӕстытӕ, ахӕм арф Хуыцауы зӕгъӕд. Советон Цӕдисы ӕфсад Афганистанӕй ракӕныны 30 азы бон сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы скъолаты дӕр. Хӕстон цауты архайджытӕ ӕрвылаз фембӕлынц сывӕллӕттимӕ, саразынц сын лӕгдзинады урочытӕ. Афтӕ дыууын дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн йӕ хӕстон цауты тыххӕй радзырдта ветеран Олег Халиев. Афганы хӕсты фыццаг бонӕй кӕронмӕ архайдта, бирӕ хӕттыты фӕцӕф, бирӕ ӕмгӕртты фесӕфта, Скъоладзаутӕ дӕр сӕхи бацӕттӕ кодтой, хӕсты тыххӕй бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, загътой бузныг сӕ лӕгдзинады тыххӕй. В течение двух недель Дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ сарӕзтам цалдӕр мадзалы: республикон ӕркаст нывӕцӕн ӕмӕ хуыздӕр нывы конкурс. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ветеранты цӕдисимӕ ӕнгомӕй кусы. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ма нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй патриотон хъомылад ахсджиаг хъуыддаг у, ссис традицион. Алы зӕрдылдарӕн бонмӕ дӕр скъоладзаутӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц, банкъарынц хӕсты цауты мидис. Ветерантӕ та сын ракӕнынц арфӕ, цӕмӕй хӕст макуы феной, сыгъдӕг арвы бынмӕ хъомыл кӕной. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.